Ani besa ma bereke aske je tong thojago aske je tong thojago satongo phano bo bereke aram langjagmani. Belana kharjak bofabai besa thalaka boraka gabo ke bini bai ekdom nokha meklang tongo hain bagana berere gana hine berena manghin bo sareng khake mama mama ito na gadi din bawa bereke chiring kitong mama chiring kitong na gadi ba iko moza kaza jota jota moza kaza bin bawa berai to kapal kaca iko dekhe na kaca ma hapjinai ta tini kisa khana kisa wari phai thanda thanda ga hedna bobo. Hello guys, tona sare kaham lam sogo dei san katal video wa bahai tong bai kha kha na jot kaham tong na hine ang kaham no tapon ke noga na berai na khorja baby ni papa te ang khaye de tabo hana wari de phana hine ko sati ko hetu ja ke te baby bin bai bo onga daran do sajak ikana di ma bere kha ke tong na khara siring ke tong wote nai tong do tin video na ni siring haje bok school thang phai pong asma daran do sajak ai berele nai nagere pura mai nai thokmani pura mai mun to ko ekdom koromol le wadi phai ne pura sabi ko ikko mai ta mang khana di hi ses ekdom wadi phai ne asu mai nai thongja wadi phai ne jot sap nai nai prachin yang kheto bang mani kheto iko mahang thanga ta wadi phai ne kisile belai tongo niko noga na lama yang buha besar ekdom chiring tau ma bereke chiring naga diba nanjung mani khaye takala khaye ma chikon mani mama mama arke tau na es hati kesa tu jak auto phai jong gata ko omong kisin parado obong ge sinogana ni toto song no yang okisa o lai mo thali bong tong ya yang sate kusi nokta gai ko mai mu mo khai toto song mai ta mane kaka song mai do mo kaka song mai ke phono ga nong no cinema ai ko tong cinema obo kaka song ni mai duita kheto tarpore cinema ai bufa besa nai thanga bor phai bin baba phai pura kes thakle bin ba bas bam jakle abo ge tabok 2 din 3 din khamlang ge tabok ge bam jakhata taka bui bis thana go sia takta se bin baba thanga bo bui bam je sari ka hamza tono guys beralai tongo bufa besa buma khalayu nai sin para na hana de ekdom mai monjak nai thata khaye सब sin parau berna musong phai de guys sengke sengke tak belai teng ka phabusha kaye nung so tenar kata nung se sa hari ikka nai di mama ngai seng belai teng ta bo ke jang otanggo bin bai ke nai tong di tinin video na nai teng bolde senang senang video ge tata bai be शुरू होने से पहले खत्म हो गया Sari kaham setorom mahal tok de kelai khani se tok bahan tok ti tabu songya tok bahan song nai làm bài song nai cô tha bài song nai ok này trồng đi đâu guys song nai cô sai trồng cô daddy mary cầm bài song lá này trồng đi
Jotona phung kaham tabo hingke phungni 4ta baji tongo ke ani bwsa hingke naibi monai no bo bwchakhai do makhino monai tongo ke bo monai puro bono bamya kita bo mar kheno kabo hingke tabo hingke bo bini baba bai nari bini baba bokhorok o yagani tonmasa bahai thui tong ke tabo bwchago ekawai maimano songana maimano songoi pai yakobai nai chawi pai nai tabo ang ani bwsabai borok 2 tok to kori paikha hingke ba haini bagani kisa bai kok salai tongkha ta yang background no gan hingke ba haini bagani oro extra khai rikha ke nangno phunuknani bwsano de bo bahai tong bini ori chumri mani se aske je kolomjago bo ahapore kwchangjago hinui chong tong ta oboni ha kolomjak tong nainai no pen bo sida no suthai ongjak ke bono mahike rok mane diporo 10ta 11ta rogo ta muthui akarui o mahike tongkha ke bo kisa aram nangjago haike kabo mar kheno je 1.5 mas 2 mas kamani tamso kap saimya ke naithok tini video no tu tabo hingke sari no mai chana nai tongo anda curry bai mai chana ko ke naithok do gosono moi titok bahan baja tongo oboni chasine Hello guys, tono phone kaha lam sago dei san kadal video tabung gichu hospital thana nai tongo mama bai hospital thana ni bir mokol iko haman hite sa ingri sa jauka ai mana hospital talangana tini hospital ya kota hompiti go jom bagi ta thar bai dingja bin baba khir bai na hana tha jaga bono tinor baminya ka mama kenai tong do sin video no pai thak jara hospital thanai ninai redia kong pebe khang ka bin baba ka pai na hana thango ke bono tini no first time o baby carry dehin baby carry ta mane bono carry ke bono bamani abo bai tini no bono first time bamo ke noro baksa chongnai tam baka chi kono bam kha hain kai ne bake ko bini bisma rora khang kana bamai mano ta bisma to raia kaham ke hapano obo bai jara bamjar oboro to saimano mane mo comfortable lo jere ro tangke side o ukuluk side krak ngai tong bulage te khabai thepjagui tongo ta haino bagui bamai mano gan bwsake to bite maka kha aske ji tong thujago nani gede takbo ekdom pura bo siring ke nai tongo eko naidi bini mokol bo hamya pura mukhi khiui tong hamjak se tisa tamjani ongai rikha ta hamani jok bithi rok paithanga ba hain bai thaya thang tongo ke namni ke to hospital thaya sa hompiti go thang bo hompiti go khapi o ba hompiti go kaka bo kono ngia ta mane hamui thago ta tino ke hospital ni bithi hingka ke chari khangka no maslai kugui thango hingka boni baganai tlang le to hospital o hompiti bai milu hingka bo ke norjong thongna tam bono kisumuro bokhorok haike khai talang hinai go bin thupi o dari mani se pasa phali yang kahain bai tini bazar o pairi sinai ta bono bazar pairi nai kenai toni hingke bin baba ko video khai tongo hingke bohem nake je jaga phan thani nogo phan tongnai je jaga phan thani do bo kebo bamjana go sia hingke ang bai simi je bo tongo bin baba no khai tongma nasa sinia ta hingko swkang to bamjago taka bamjak ya hapano nogo phaimani 2-3 din ni pore khe kwthagui thangka ta kenai tong do tini video no guys asuk dina pore video rina nai tongo video riyaw nangno balo kha kete baby ni papa no hingke video khlai di hingke wachama kaam khlai maya nai nake diba o jaga bang bono video kisa kaam khai di mase bo biang khai tong ke mama bai sing thang tongo ani bwsake belai kheno khushi nangjago bo yang ma thangke gari maka kaune tong thongjago ta asuk jat mane bo nogo hingke habui to tongya kisa phano tabo khe bono phunugo pai nai nogo thangui tongo de oro kaisa nainai photocard pura kotorma ke rijak ekdom bwskang pura naithok ongoi tongkha ta haini bagui video khlai mana kha hingke bithi rok nawi bai nai thupi bo kaisa pai rikha abo se nogo phaimale moja paisi tujak ya pogoi si thangsa oka teisa khuna bazar bar bwlang khuna onko mui rok bo kwrwui haino bazar thanai gaporo si pai tujak swnai
naini di ko jaga photographer par kotoma ke box sajakta ang marke naithokjak ang kising tabo nogo thanglai tongo ke nogo thangai naro malai sibano tu korokor paitu jia iko mamani diaper kaisa paituka kwrwi bwla tabo kwtak kwchangma jora haini bagui nango boni use khairina bagui gaboni bagui ke bo khaito tabo S size no kanko tamike bo toida bola bisi chikon haini bagui S no bini oro torwi tongo kobo emni ke loss do chwng 10 khan mano 99 bai kobo se oro 20 khan chi abo se 210 taka maro ke loisa tipati 10 taka apanti tam khane ba nakhata mo hingke ke thupi mamano pairmani tini satung rogo yang thana nangka ke thupi hongna nang mo emni hiri patla hido aram tong ta yobo se chini yang ongke ekdom cherai bwsano ri rok kaham maya no nukha na bini ri rok pair phema rok bahai ke kutu misti putujak ta misti chagrana maya kuisuk pura tini pura maisa jeya tongo kisa phano boni maisa anai tong tabo hingke sabai bwtui simi no tei kuno moi kwrwi ke cherai no hospital talang phaiui mui songoi tabo se maisa anai tong 1 ta baji tongo ke norok baksa common ke songo baino moso kwthang kaisa hini moso kwthang bo chao haphano kom chao ta iko tini hingke moso kwthang bani sabai bwtui khaijak ke maisa gana kudu guys maisa bai norok malai sibano guys nong kaisa sana ani selai gana hanai di bo mobile naite aske je cover wngkha pore cherai waingo se kwrwi anaro si bamjajak abo se bo waing bukchano narwi tongo ta mobile naite aske je cover khai thangka bo.